Yawg Paj Ntshiab mos nyab deev, yog muab tuaj ntawm ib tug phooj ywg, cia kuv yuav muab pib tham rau li hauv qab no. Yawg Paj Ntshiab muaj plaub tug tub ib tug ntxhais. Tus ntxhais ces txawm yog tus hlob hlob, ho ob tug tub hlob ces twb yuav nyab lawm. Tab sis nyob li ntawm ob tug nyab hlob no ces tsis kam nrog yawg Paj Ntshiab nkawd nyob. Yuav los muaj li ib lub xyoos ntau tej uas nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb no ces nkawd tawm tsev nkawd nyob nkawd lawm. Mas tus yawg Paj Ntshiab no mas nws yog ib hom neeg loj siab ntshua, kav tes kav taw loj, yog ib tug neeg uas ntiv tes ntiv taw loj ua li ntiv tes yawg ruam tsawv ntawd ntag lauj. Ho rau khau mas rau yawg khau xuam daj i mas yog rau khau naj npawb 11 xwb no na mas thiaj li rau tau thiaj li haum. Nyob los rau xyoo ntawd yawg Paj Ntshiab tus tub thib peb txawm yuav tau ib tug nyab uas zoo nkauj siab ntshua thiab. Ho nyuam qhuav yuav los tau muaj li ntawm rau xya lub hlis xwb tseem yog nyab tshiab tshiab thiab xwb os. Ces nyob los rau lub sij hawm xyoo ntawd no ces tus ntxhais tus vauv kuj xa xov thiab muab lus tuaj hais tias kom Paj Ntshiab poj niam los yog niam Paj Ntshiab nws mus zov tus ntxhais tus vauv me nyuam mas nyob rau ib ruam kev os. Lub niag caij ntawd mas yog lub niag caij tsib rau hlis uas los los nag ntawd. Ces Paj Ntshiab poj niam txawm mus zov ntxhais vauv me nyuam nyob rau ib ruam kev lwm lub zos lawm. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd no mas tshuav tus nyab tshiab uas yog tus nyab thib peb ntawd nrog Paj Ntshiab thiab tus tub ntxawg, tshuav lawv peb plaub leeg ntawd lawm xwb no. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd no ces ob tug tub nyab uas hlob tau tawm tsev lawm kuj tau tham tham rau nruab zej nruab zog hais tias, Ub, peb niag txiv yawg Paj Ntshiab no mas xyov cas niag tsis tshua tseem ceeb tsis tshua xam kha tsis sub. Thaum tsis qaug dej tsis qaug cawv mas khwv li xam kha ntsuav thiab, tab sis yog haus khob puav cawv los lawm cas khwv li tsis tshua tseem ceeb heev na. Mas muaj ntsis los xuas ces qhov niag wb nyob tsis taus nrog nkawd ob niag laus ntawd ces vim rau qhov peb niag txiv yawg no mas pheej los xuas xuas li. Ces tus nyab hlob tus nyab yau los hais li, ces nkawd txawm nyob tsis taus nrog yawg Paj Ntshiab nkawd. Nyuam qhuav yuav los muaj li ib xyoos ntau ob xyoos uas muaj ib tug me nyuam ntawd xwb no ces ob tug nyab hlob ntawd ces txawm tawm tsev tsis nrog yawg Paj Ntshiab nyob lawm no. Ces nyob rau lub sij hawm no lauj no ces Paj Ntshiab poj niam kuj mus zov ntxhais vauv me nyuam rau ib ruam kev ib lwm lub zos lawm. Ces tsam no tshuav tus nyab tshiab no los kuj yog ib tug nyab mloog lus thiab los mas kuj ncauj tsis txhais. Ces nyob rau lub sij hawm no ces tej neej tej tsa lawv kuj qhuab ntuas hais tias mus niam pog txiv yawg nyiam noj li cas los kav tsij ua li niam pog txiv yawg nyiam, es mus ua ib tug nyab zoo mloog lus, niam txiv txib ncab mus ncab, niam txiv txib nkhaus mus nkhaus, yus thiaj ib tug neeg zoo, niam txiv neej tsa thiaj li tau chaw vam. Ces tus nyab yau no txawm khaws nkaus tej neej tej tsa no lo lus no coj los mus ua neej. Ces nyob rau lub sij hawm no, Paj Ntshiab poj niam kuj mus zov ntxhais vauv me nyuam los tau muaj plaub tsib hnub lawm thiab lauj. Ces muaj ib hmo nyob rau hauv zej hauv zos no, lawv txawm muaj ib tug nyab tuag. Ces yawg Paj Ntshiab txawm hais rau tus tub uas yuav nyab tshiab tseem nrog Paj Ntshiab nyob no hais tias, Me tub, hauv zej hauv zos no muaj kev ntshau siab muaj kev ploj kev tuag lawm, yus yuav tsum mus saib dab saib qhua na, mus xyaum mloog dab mloog qhua, es yus thiaj li paub dab paub qhua. Ces nyob li thaum yawg Paj Ntshiab tau nthe li no noj hmo tas nrho xwb no ces tus tub txawm ua ntej lawm. Ces yawg Paj Ntshiab noj hmo tag ces kuj mam li ho lawv qab mus. Ces txawm mus txog no ces txawm zov hmo los mas, haus dej haus cawv zov hmo ib nyuag tsam uas li ib tag hmo ntawd, ces yawg Paj Ntshiab tau khob puav cawv lawm thiab yawg Paj Ntshiab txawm los txog rau nram tsev no. Yawg Paj Ntshiab ces txawm qaug cawv tsawv lawm thiab no los mas, los txog ces txawm los ntuav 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 nraum qhov rooj tag mam li nkag los rau hauv tsev. Thaum los txog rau hauv tsev ces yawg Paj Ntshiab mas yog ib tug neeg nyiam nyiam txib tej me tub me nyuam poj niam tib si. Tau khob puav cawv xwb los ua txoj qaug cawv mas kom poj niam me nyuam nqa dej lauj, yawm tshauv yawm av los yawg Paj Ntshiab ntuav ntuav li. Thiab tsis tas li ntawd mas yeej yuam tej me tub me nyuam poj niam ntawd los mus so yawg Paj Ntshiab ib ce li no na. Ces tsam no Paj Ntshiab poj niam mus zov ntxhais vauv me nyuam lawm lauj, ces tsam no ces tshuav nyab lawm xwb lauj. Ces tsam no yawg Paj Ntshiab los txog, yawg Paj Ntshiab los ntuav ntuav tag, yawg Paj Ntshiab tias, Ub nyab, qaug cawv diam, koj pab hliv ib lauj kaub kais dej coj los tso rau hauv no, tsam ib ntsis kuv thiaj li tau muab haus. Tsis tas li ntawd kuv los ntuav ntuav tas zog li thiab es koj mus yawm ib pawg niag av coj los tso rau hauv no tsam ib ntsis kuv ho ntuav. Ces nyab txawm npaj dej lauj npaj tais khob coj los rau hauv tag ces txawm mus yawm tau ib niag cib laug av tshauv coj los mus tso rau hauv qab txag los mas. Dhau plaws qhov ntawd tus nyab nyuam qhuav nkag nplho rau hauv txaj, yawg Paj Ntshiab txawm siv txib kiag tias, Ub nyab, cas khwv li kuv qaug qaug cawv thiab kuv ib ce kub dhau lawm os. Es ua li tsam no lig lig lawm tub puas tau los? Nyab hais tias, Twb tsis tau pom los es. Yawg Paj Ntshiab thiaj tias, Nyab, yog li ces tub tsis tau los thiab koj niam los ho tsis nyob lawm thiab es koj muab ib txoj niag phuam coj mus ntub dej coj los so kuv ib ce soj, qaug cawv thiab ib ce cas yuav mus kub tag npaum li. Nyab txawm sawv tsees hauv txaj los teb mos ntsuav hais tias, Aw. Ces nyab thiaj li tau muab kiag txoj niag phuam ntxuav muag coj mus ntub kiag dej coj los cev kiag rau hais tias, Hwb txiv, kuv ntub tau dej los lawm koj mam li so koj. Yawg Paj Ntshiab hais tias, Ub nyab, koj los pab so hos, kuv so tsis laiv li, koj los pab so. Ces nyab twb tsis tshua kam no los mas, tiam sis mas ho yog nyab tshiab thiab ho raug yawg txib lawm ces nyab thiaj li tau los so yawg ib ce hauv txaj no. Thaum nyab los mus so txhuam yawg Paj Ntshiab tej caj npab tej hauv siab tej nrab qaum, ces tsam no ces xyov yawg Paj Ntshiab qaug cawv los yog txhob txwm thiab los, es nyab kuj yog nyab tiag tiag ntawm xub ntiag thiab. Ces yawg Paj Ntshiab txawm qhia nyab so yawg Paj Ntshiab ib ce tag ces yawg Paj Ntshiab hais tias, Cia kuv hle ris, kuv hnav lub ris luv tso es kuv mam li so tej ncej puab tej no kom thoob plaws ib ce kuv thiaj zoo pw. Ces nyob li thaum nyab so tsuag tsuag tag saum tej nrab qaum tej xwb pwg tej caj npab tej ces nyab txawm hais tias, Txiv, txoj niag phuam es kuv so thoob tag lawm ces kuv muab tso rau ntawm hauv thawv no es ib pliag koj thiaj li tau so, es kuv mus pw lawm. Ces tsam no ces yawg Paj Ntshiab thiaj li nthos nkaus nyab tes ntag lauj. Ces nyab txawm hais tias, Txiv, koj ua dab tsi? Yawg Paj Ntshiab txawm hais tias, Me nyab, koj niam mus zov ntxhais vauv me nyuam tau lawm tsheej plaub tsib hnub no es yeej tsis paub yuav los tu kuv li. Es tsam no kuv qaug cawv lawm thiab es kuv nqhis huam yees tas npaum li lawm. Koj ua nyab txhob xav li cas thiab los pab daws nqhis thiab. Nyab hais tias, Txhob ua li no txiv, kuv twb yog koj tus nyab es cas koj tseem yuav ua li no thiab? Yawg Paj Ntshiab yeej tsis tham ntau dab tsi li ntag no lauj lub sij hawm no, rau qhov hais tias muab tus nyab mos yuam xwb ne. Ces nyab txawm qw kiag ob peb rhe ntag lauj, tab sis mas lub niag ntuj los nag loj loj tas zog ces ntshe lub zej lub zos yeej yuav tsis hnov li thiab. Ces yawg Paj Ntshiab hais rau nyab hais tias, Txhob qw os nyab, txhob qw lauj, yog koj qw, zej zog ceeb zej zog paub tub paub ces tub tsis xav hlub koj lauj. Ces yawg Paj Ntshiab muab nyab dawj ntag lauj, yawg Paj Ntshiab thiab nyab nkawd sib dawj sib dawj ces ub, tsam no ces yawg Paj Ntshiab niag loj thiab ho qaug cawv ces ho muaj zog thiab los as. Ces tsam no ces nyab nti tsis tau tawm ces nyab thiaj cia li quaj quaj cia kav liam rau yawg Paj Ntshiab deev. Ces yawg Paj Ntshiab txawm cia li muab nyab deev tag lauj hmo ntawd os. Ces nyab quaj quaj ces nyab txawm cia li nkag rau pem txaj lawm. Nyab xav hais tias ib tsam ib chim los yog kaj ntug tub los ces yuav qhia rau tub xwb xwb li yeej tsis txaus siab. Ho tsis li los ntuj kaj ces yuav khiav kwv khiav tij khiav neej khiav tsav xwb ntag, yeej tsis yuav Paj Ntshiab tus tub no hlo li lawm ntag. Tsis tas li ntawd yuav mus foob rau kwv rau tij rau neej rau tsav. Thaum nyab mus pw nyab tseem xav xav li no xwb, yawg Paj Ntshiab twb sawv los nyob ntawm qhov rooj paim hais rau nyab hais tias, Me nyab, thov zam txim os, kuv niag qaug cawv lawm kuv tsis nco es kuv thiaj li ua tau li no rau koj xwb. Es zam txim na, koj txhob xav li cas thiab koj txhob mus qhia rau leej twg paub na. Tub twb hlub hlub koj kawg li thiab kuv los yeej hlub hlub koj kawg li. Koj yog kuv ib tug nyab zoo es thov koj txhob mus qhia rau leej twg kiag os. Thaum yawg Paj Ntshiab los hais li no tag ces txawm hnov xuab xuab khau rov qab mus rau hauv txaj lawm no na. Ces nyab quaj quaj ib pliag nyab xav xav ib me tsam ib me chim, ab, yuav mus qhia rau neej rau tsav rau kwv rau tij los ntshe yus yuav poob ntsej poob muag. Ua li ntawd nyob tsam ib ntsis yus tus txiv ho xu siab ho tsis hlub yus ho muab yus nrauj thiab ces ntshe yuav yog niag poj nrauj thiab. Kav liam lauj, nyaj txiv qaug qaug cawv lawm ces tag kis txiv zoo cawv txiv yuav tsis nco qab tias txiv ua li cas rau kuv lawm. Ho hmo no los txiv muab kuv deev tag li no kuv twb zoo siab tag npaum twb txaus kuv siab tag npaum. Txiv lam laus dawb xwb cas khwv li txiv khoom nchav kawg li. Ces nyab txawm cia li zoo siab txawm cia li muaj tso nyiam txiv yawg tuaj lawm thiab no lauj. Dhau hmo ntawd tawm tag kis hmo, yawg Paj Ntshiab tau muab nyab mos deev ib zaug lawm, ces yawg Paj Ntshiab txawm cia siab hais tias hmo tom qab ces yuav rov qab mos nyab deev dua thiab no lauj. Yeej xav twj ywm li ntawd los yeej tsis qaug cawv, yeej yog txhob txwm xwb. Ces tag kis ces txawm yog hmo qhua txws ntawm tus tuag ntawd, ces muaj kwv niam txiv kwv tij neej tsa tuaj pom mob pom tuag coob coob lauj. Ces yawg Paj Ntshiab ces rov qab txib yawg Paj Ntshiab tus tub mus. Ces lub sij hawm no tus nyab twb xav hais tias cia tus nyab mus thiab, tab sis mas yawg Paj Ntshiab ua txiv, yawg Paj Ntshiab hais tias, Nyab, hmo no peb cov niag txiv neej rov qab mus pem tsev tuag tag lawm es koj nyob ib me pliag koj yuav pw no ces koj lam muab pua ib lub nyuag chaw rau ntawm tag ntawd. Hnub no kwv tij neej tsa sawv daws tuaj coob coob li, nyob tsam ib ntsis ho tsis muaj chaw so chaw pw li cas thiaj li yuav tau qhia thiab tau coj lawv los pw na. Nyab txawm aws no. Ces nyob li thaum lawv cov txiv tub lawv tuaj mus rau pem tsev tuag tag, ces nyab nyob ces nyab txawm kaw qhov rooj rau, ces nyab txawm los mus pua ib lub nyuag lav rau ntawm tag. Ces yawg Paj Ntshiab txawm tuaj mus lawm ntag lauj. Hmo ntawd ces nyab yeej txhawj txhawj yeej ntshai ntshai tias nyob tsam ib ntsis yawg Paj Ntshiab rov qab los ua li qub, lub siab twb yau rwg li ntawd. Ces nyab yeej tsis tsaug zog li, hmo ntawd pw ces yeej hnov ntsoov ib hmos, mloog ces yog ib tag hmo dua kiag lawm ntag. Yeej pw pw uas mob ib ce yeej tig cev ob peb lwm nkaus. Ces txawm hnov khau nrov xij xuaj xij xuaj nraum zoov txawm los mus qhib plho lub qhov rooj ntag. Ces nyab txawm mloog hais tias tej zaum yuav yog tub los los yog nyab tus txiv los lawm xwb ntag no. Txawm los nkag nplho rau hauv tsev ces txawm muab tus liaj rooj los mus liaj kiag lub qhov rooj khov kho lawm ntag. Ces twb hnov mus mus rau tom uas yawg Paj Ntshiab txaj, ces txawm hnov zoo ib yam li hloov khaub ncaws no los mas. Ces ua cas txawm ntsiag zog ib pliag zoj mas rau qhov hais tias nyab yeej tsis xauv qhov rooj paim los yeej tsis liaj lub qhov rooj paim li os. Ces txawm ncaj qha los mus ntxuav tes ntxuav taw tsuag tsuag tom qhov cub tag ces ntsiag zog ib nyuag pliag ces txawm ncaj qha los mus. Ncaj qha los ces txawm rub rhe tus nyab lub qhov rooj paim ntag nkag nplho rov qab los. Thaum ntawd nyab xuas kiag, ua li cas rov qab yog txiv yawg dua thiab ntag. Nyab thiaj hais nrov tsawv hais tias, Txiv, koj los dab tsi hauv kuv txaj no? Yawg Paj Ntshiab thiaj hais tias, U, nyab es no yog koj txaj los? Thooj txhij li thaum uas yawg Paj Ntshiab hais lo lus no xaus kiag xwb ces yawg Paj Ntshiab twb muab nyab tsuam loo rau sab hauv lawm ntag lauj. Ces nyab hais tias, Txiv, koj ua dab tsi li no rau kuv na? Ces yawg Paj Ntshiab yeej tsis tham lus hlo li lawm ntag, ua txog siav qhi ces dawj nyab ntag lauj. Muab nyab dawj lwj dawj liam tau nkaus ces yawg Paj Ntshiab ces lub txiv lws ces nrov npeeg xwb ntag. Yawg Paj Ntshiab muab nyab dawj muab nyab mos ces nyab nti tsis tau ua tsis yeej ces nyab thiaj li kav liam rau yawg Paj Ntshiab. Ces npam no ces yawg Paj Ntshiab ua twb zoo maj mam xyuas ntag no lauj. Kev noj mis kev xyuas kev kov li ntag lauj. Ua ces ib pliag zoj xwb ces nyab ces xav tsis xav li lawm thiab nyab ces kua nrog zig lawm thiab xwb ntag. Yawg Paj Ntshiab mam li rau ntua yawg Paj Ntshiab lub txiv lws rau nyab tib teb rau mas nyab mas ntsaj mus nyoos xwb ntag. Yawg Paj Ntshiab hais tias, Nyab, yog ua li cas es zaum no koj yuav mus sib zog ntsaj ua luaj li? Nyab ces nqos qaub ncaug qis qoov ho ua pa tsis sib haum tag nrho li ntag lauj. Ces yawg Paj Ntshiab ces sib zog ntso ho nyab thiab yawg Paj Ntshiab nkawd mas txog siav npaum nkaus dhia ib plag toj xwb, nyias hua nyias siav xwb ces yawg Paj Ntshiab nplawv npluav nplawv npluav tib pliag ua zoo siab hlo ces yawg Paj Ntshiab thiaj li nqis hlo hnav ris tsho tsuag tsuag ces yawg Paj Ntshiab thiaj li tej tawm plaws qhib loo lub qhov rooj rov qab tuaj mus rau pem tsev tuag lawm ntag. Ces tsam no nyab pw nyab xav tias, Ab, nyob nyuag li no xwb, zoo tag npaum li no kav liam tsis qhia leej twg li. Ces nyab txawm cia li muaj tso nyiam txiv yawg los li lawm thiab ntag, yeej tsis foob yeej tsis hais rau kwv rau tij rau neej rau tsav, ho yeej tsis qhia rau tus txiv paub los li thiab ntag no lauj. Dhau li qhov ntawd los rau tom qab no, thaum uas Paj Ntshiab poj niam twb mus zov ntxhais vauv me nyuam los, los nyob rau lub sij hawm thaum ntawd no ces zoo yam li nyab los yeej muaj siab heev rau yawg Paj Ntshiab lawm thiab. Ob txiv tub cia li sib sib muaj siab lawm lauj. Nkawd sib txiav muag xwb los nkawd yeej muab tau lub caij lub nyoog muab txoj hauv kev los mus sib nyiag deev puag tom tej nyuag hav zoov, Nyob hauv tsev xwb los nkawd yeej muaj lub sij hawm nyiag tau los mus sib deev qees li thiab. Ces txawm cia li ua rau nkawd cia li sib sib muaj siab ces nkawd txawm sib deev sib deev los mus yuav luag tau ib xyoos no los mas. Ces ua rau tom qab no ntshe yawg txiv yawg ua li no kuj npam lawm thiab, rau qhov hais tias yus yog txiv yus ho cia li muab nyab deev li no cia li sib muaj siab li no. Ces muaj ntuj thiab muaj av nyob rau hauv pom lauj. Ces txawm ua rau muaj ib tag kis ces nkawd sawv los mus sib deev rau tom tog tsev no los mas. Tom tog tsev ces kuj cog muaj li ob peb tsob tsawb thiab no. Ces nkawd txawm los mus sib deev rau tom tog tsev uas koog niag tsawb tod. Ces xyov yog ua li cas no na, ces txawm muaj neeg tuaj pom no los mas. Muaj neeg tuaj pom tab sis mas tus pom ntawd no ces nws ho tsis paub hais tias yog nkawd ob txiv tub sib deev no. Ces tuaj phoom ces nkawd txawm nyias dhia nyias nraud vij voog los mus rau hauv tsev mus dhia rau ub rau no lawm no. Ces tom qab no ces o, cas khwv li txawv txawv ne, ntsia txiv yawg los cas zoo li txawv txawv rau nyab, ho ntsia nyab los cas zoo li txawv txawv rau txiv yawg. Ces tom qab no ces tus uas tuaj pom ntawd mam li ntxhi rau tus tub hais tias, ua cas koj saib zoo li cas, peb cov nyob sab nraud saib ntsia mas zoo yam li koj txiv thiab koj nyab no mas txawv txawv lawm, zoo yam li nkawd sib muaj siab lawm. Koj mas yog ib tug neeg qig taub rog nthem nthoom ne, mas kuv twb tuaj pom muaj ib zaug ob zaug lawm, mas kuv tuaj phoom mas dhia nraud vij voog los mus rau qab tsev qaum tsev mas tus txiv neej ntawd mas loj loj ib yam li koj txiv os. Koj ho soj soj seb puas yog li kuv pom qhov no mas kuv lam hais rau koj xwb es koj ho saib soj ntsuam os. No ces nyob li thaum tus kwv tij sab nraud nws tuaj hais li no rau tus tub hauv tsev ces tus tub mam li ua twb zoo soj, o, mam li pom yog nkawd sib deev lawm tiag lauj, nkawd sib muaj siab lawm tiag lauj. Ces nyob los muaj tau rau ib hmo no los mas, ces tus tub txawm hais rau tus nyab los yog tus poj niam no hais tias, tej zaum hmo no kuv yuav mus zov qaib qus puag nraum teb nplej, es kuv yuav mus ib hmo na. Ces tus nyab zoo siab hlo ntag lauj, o, kuv tus txiv mus hmo no lawm ces tej zaum yuav tau zoo deev txiv yawg ntag, yeej zoo siab twj ywm ces ua ntsej muag luag ntxhi, tu lauj kaub tais diav ntim txhuv tib si, npaj khoom tib si rau tus txiv. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no no ces tus tub thiaj li mus ntxhi kiag rau tus uas tau phoom ob peb zaug es tau hais ntawd. Ces nkawd thiaj los mus nyas los mus soj ntag lauj hmo ntawd na. Nkawd los mus soj ces noj hmo tas xwb ces txiv yawg txawm tawm plaws ua ntej rau tom tog tsev koog tsawb lawm ntag lauj. Nyob nyob ib nyuag pliag zoj ua cas txawm pom dub lus dub lus tuaj mus rau tod lawm thiab. Nkawd thiaj li tib teg puav kiag ob tog los mus tab tom uas txiv yawg thiab nyab nkawd ua hauj lwm tom koog tsawb tom tog tsev tod, nkawd thiaj li muab ntes kiag tau. Ua li cas ho tsis yog tus sab nraud, ua cas ho yog txiv thiab nyab nkawd sib deev. Ob, tsam no tus tub chim los chim, txaj los txaj muag, npau los npau taws. Tus tub thiaj li ya ntxiag mus rau hauv tsev, tsawv nkaus tau rab phom. Tus tub thiaj li nta hlo muab loo ko taw tsuj kiag tus kauj qeb, muab loo lub hauv phom twb nkaus tus tub hauv siab tib phom ua nws tus tub tuag kiag rau qhov ntawd. Ces tsam no ces tshuav tus nrog tus tub mus ntes tau nkawd ob txiv tub, txiv yawg thiab nyab sib deev ntawd ces thiaj mam li qw zej qw zos tuaj ces lawv mam li muab sib xwj sib noog ces mam li hais tias yog nkawd sib deev, ces mam li muab ntes muab nplua, kho neej kho tsav, kho kwv kho tij, ces mam li muab tus tub lub ntees coj los mus tha coj los mus ua faus tag los rau tom qab no ces txawm muab niag nyab xa nrauj rov qab lawm thiab no. Ces tus nyab no ces lub koob lub npe ces nrov tshaj plaws. Luag tej ob cag ob ncig tuaj txog no los luag tej tias tus twg na, tus poj nrauj tus poj thim twg na. Lawv hais tias tus no tus no na, ua tus sib deev nrog txiv yawg es tus tub chim chim tus tub txaj txaj muag tus tub muab phom tua tus tub tuag na no xwb ces lawv yeej awv loj no lawv yeej paub tag li lawm no na. Ho tus txiv yawg lawv hais kiag hais tias yawg Paj Ntshiab no ces ib yam li muaj qee leej tsis paub, xav tsis tau txog hais tias tus twg na. Lawv hais tias tus yawg Paj Ntshiab deev nyab es tus tub muab phom tua tus tub tuag na no xwb los lawv yeej tias awv loj no li lawm ntag no na. Ces nyob li ntawm zaj no kuv muab tham xaus tso tseg li no xwb, peb mam li sib ntsib dua rau zaj tshiab rau tom ntej no.